បាទជម្រាបសួរនិងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីចម្ងាយផងណាចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូសូមនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅសិក្សាពីចម្ងាយបន្តទៀតហើយហើយថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពិសេសបងប្អូនថ្នាក់ទី11ទៅសិក្សាមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាបាទណាចឹងសូមស្វាគមន៍មកថ្នាក់ប្រវត្តិវិទ្យាទាំងអស់គ្នាពីការសិក្សាពីចម្ងាយបាទ ថ្ងៃនេះលោកគ្រូសូមណែនាំខ្លួនជាមុនសិនលោកគ្រូឈ្មោះថាញ៉ែមសុជាតជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យានៅវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធសវត្តក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំនួន3ថ្ងៃនេះផងដែរលោកគ្រូនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅសិក្សាមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យានៅក្នុងជំពូកទី3ណាជំពូកទី3របស់យើងនិយាយអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រតំបន់ណាចឹងប្រវត្តិសាស្ត្រតំបន់និងអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកថ្ងៃនេះយើងនឹងបញ្
នេះយើងលើកឡើងបន្តជាមួយនឹងចលនាជាតិនិយមនិងអណានិគមអាមេរិកថាតើចលនាជាតិនិយមរបស់ហ្វីលីពីននឹងឯងចាប់ដើមកាត់ឡើងទៅពេលណាហើយអណានិគមអាមេរិកចាប់ដើមដាក់នំមកលើហ្វីលីពីននៅឆ្នាំណាឆ្នាំណាយើងនឹងទៅមើលទាំងអស់គ្នានៅពេលបន្តិចទៀតនេះប៉ុន្តែមុននឹងយើងចាប់ដើមគ្រូសុំរំលឹកបន្តិចណាបងប្អូនថាតើតតជាមួយនឹងមេរៀនមុនដែលហ្វីលីពីនដែរនៅម៉ោងទី1ណាតើហ្វីលីពីននឹងឯងធ្លាប់នៅក្រោមការត្រួតត្រាដំបូងគេរបស់ប្រទេសណាដូចយើងមានចាំទេតើតតជាមួយនឹងហ្វីលីពីនមួយហ្នឹងជាទឹកដីហ្នឹងថាតើនៅក្រោមអាណានិគមប្រទេសណាដែលបានដាក់ដំបូងគេបងអស់នៅលើដែនដីហ្វីលីពីនណាបងប្អូនគ្នាហើយជាអាចចាំបានហើយតតជាមួយហ្វីលីពីនមិនអញ្ចឹងណាចឹងទឹកដីហ្វីលីពីនជាទឹកដីមួយដែលត្រូវបានអេស្ប៉ាញចូលមកដល់ក្នុងឆ្នាំ1521ហើយក៏បានធ្វើការប្រយុទ្ធជាមួយនឹងពួកម្ចាស់ស្រុករហូតធ្វើឲ្យនាវិករបស់អេស្ប៉ាញទាំងអស់ស្លាប់ទៅតែគ្មានសល់ទេហើយសល់8ដំណប់នេះប៉ុណ្ណោះដែលអាចធ្វើដំណើរទៅកាន់ដែនដីរបស់អេស្ប៉ាញវិញចឹងហើយបានទៅដល់ឆ្នាំ1542ទើបពួកអេស្ប៉ាញនឹងឯងបានត្រឡប់មកជាថ្មីម្ដងទៀតម្ដងកោះស៊ីរ៉ូនឹងឯងហើយក៏បានដាក់ឈ្មោះកោះស៊ីរ៉ូចាស់ជាកោះហ្វីលីពីនហើយក៏បានដាក់ឈ្មោះថាហ្វីលីពីនរហូតដល់សព្វថ្ងៃនឹងឯងណាចឹងតាំងពីឆ្នាំ1542ហ្នឹងមកដែនដីមួយហ្នឹងក៏នៅក្រោមអាណានិគមរបស់ប្រទេសអេស្ប៉ាញរហូតដល់ឆ្នាំ1895ណាបាទឥឡូវយើងមើលរូបភាពទាំងអស់គ្នាមួយលេនេះណាជារូបភាពមួយដែលឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីមេរៀនយើងនៅក្នុងម៉ោងបញ្ចប់នេះណាចឹងនិយាយអំពីគេហៅថាដែនដីហ្វីលីពីននៅក្រោមអាណានិគមប្រទេសមួយទៀតហៅថាអាណានិគមរបស់ប្រទេសអាមេរិកបាទយើងមើលរូបភាពនេះដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងបន្តិចណាតើតើជាមួយនឹងប្រទេសហ្វីលីពីនក្នុងម៉ោងនេះអញ្ចឹងគេដាក់ហ្វីលីពីននៅលើខ្នងដំរីមួយមិនអញ្ចឹងណាហើយដំរីនេះក៏ពងតែញោកហូបខាចំណីជាយាមស៊ីចំណីនៅលើត្រង់នេះដែលទីត្រង់គឺជាទឹកដីរបស់អាសាដាហាត់ឡាជូអេសណាអញ្ចឹងនេះគឺ US នៅលើអាមេរិកហើយនេះគឺហ្វីលីពីននេះគឺជាអាណានិគមរបស់ប្រទេសហ្វីលីពីនចាស់ដែលមានឈ្មោះថាអេស្ប៉ាញនឹងឯងណាអញ្ចឹងបើយើងមើលទៅដំរីនេះគឺជាដំរីមួយក្បាលដែលមានភាពចាស់ជរាមានរបួសស្នាមពេញខ្លួនហើយជាប់ចំណងទៅនឹងហាត់ជាប់ចំណងនៅក្នុងដៃរបស់អេស្ប៉ាញហើយមានគេថាមានទ្រង់មួយដែលទ្រង់ដាក់ចំណីសុទ្ធសឹងតែជាចំណីហ្នឹងឯងដែលជាគេហៅថាសម្ដៅទៅលើប្រទេសអាមេរិកណាអញ្ចឹងដែនដីហ្វីលីពីននឹងឯងត្រូវបានហ្វីលីពីននឹងឯងត្រូវបានអេស្ប៉ាញនិងអាមេរិកបានចរចាគ្នាបន្ទាប់ពីធ្វើសង្គ្រាមអស់មួយរយៈមកហ្នឹងក៏បានចរចាគ្នាក្នុងតម្លៃណាមួយដើម្បីលក់ដែនដីហ្វីលីពីនទៅឲ្យប្រទេសអាមេរិកណាអញ្ចឹងហើយបានជាអាមេរិកបន្តការកាន់កាប់ជំនួសអាណានិគមអេស្ប៉ាញនៅឆ្នាំ1898បន្ទាប់មានសន្ធិសញ្ញាមួយចរចាគ្នារវាងឆ្នាំ1898នៅទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងហើយបានជាបន្ទាប់ពីអេស្ប៉ាញមកគឺដែនដីហ្នឹងគឺនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់សហរដ្ឋអាមេរិករហូតដល់ឆ្នាំ1946ណាបងប្អូនបាទជាបន្តនេះលោកគ្រូនឹងសូមបង្ហាញមេត្តាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីមេរៀនយើងតចាប់ថ្ងៃហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងនឹងរៀនអ្វីខ្លះនៅក្នុងម៉ោងទី2អំពីប្រទេសហ្វីលីពីនតចាប់នេះណាបាទនេះគឺជាមេត្តារបស់យើងសម្រាប់សិក្សាក្នុងម៉ោងនេះគឺមាន5ចំណុចណាបងប្អូនមើលឃើញទេ5ចំណុចហ្នឹងចឹងទី1គឺនិយាយអំពីចលនាបះបោរប្រឆាំងនឹងអេស្ប៉ាញពីសំណាក់ម្ចាស់ស្រុកណាថាតើពួកបះបោររបស់ម្ចាស់ស្រុកនោះឯងបានប្រឆាំងនឹងអេស្ប៉ាញនោះមានប្រមាណលើកឯប្រមាណលើកយើងទៅសិក្សាលម្អិតទាំងអស់គ្នាហើយចំពោះមេតការទី2យើងនិយាយអំពីអាណានិគមអាមេរិកនិងអាណានិគមជប៉ុនណាច
chúng là bây giờ em lại cần cặp nhưng ấy có miền Nhật Bản mà cần cặp và to thì đá được nông trường lọt screen được lục lượt thì mùi nhưng ấy lục sống tốt lục lượt thì pì nhưng ấy nhé hay và to mới cứ ai cái gì tiếp nông miền Tây thì mấy nhưng bị bắt sang cùng xin xế nhưng miền Tây thì bốn giờ em pì dù bài được nói là bằng lục mặc có thật ta lục mặc có trên là nãy giờ đừng tập mới được học nên được nông miền Tây thì bốn hay giờ từ bình chọn thì hiện tại đó được nông miền Tây thì tám đơn giờ em pì sầm nô phòng răng của thị nhé chúng ta to cho mỗi năm miền bao nhiêu đại diện ban hiển pi màu ấy cứ như em pi bật tiền đấy cho nhiều pi nhóm chấp năng màu đấy dương liền pram mít ca năng ảnh từ ác liền đấy ở đó dương bật to từ mít ca pi môi tại một đó đại diện em pi cho là bà bao bạch hàng năng anh ai spain được nông ca tìm thì ai cái đấy pi phụ mà chặt rọc bạn đấy to cái này dương mới rụp hiệp môi sấn ta to cho mỗi năm rụp hiệp môi ní đại diện em pi lục prong si số để gỗ hỏi bạn chương lục mà nè cứ chia nè đại đam cho nè bà bà mui nơi Philippines nâng ấy đại sa tài lục nâng cứ chia bong pro mình nè rồi bong crom bộ bạch chất sát na đam rồi bong Philippines đại trâu bàn phụ bộ bạch chất sát na Jesus nâng ấy mình bàn đó đấy sầm rạp ai phụ quát ai bên cho sa sắp rồi bong ôn pro rồi bong lục bàn chương hai ban chữ lục Francisco de Goya nâng ấy bàn chỉ riêng vừa cả tòa ta và hàng nâng phụ Espan nâng tăng vào năm 1544 sai sập buồn một mà lệ và tăng vào năm 1544 sai sập buồn là hồ đó năm 1544 mà phải bằng buồn chương cột bàn tòa và dạ về dù mình tên và hàng nâng phụ Espan nhé theo một tiết cứ kia lục mà nhận tiết đá đã chia cho để xin nhận đặc nom cho là chuyện định dung và chương lục Andre Benefeso nâng ấy cứ chia vừa đẹp bỏ đó mà đã được bỏ Philippines đã bật hang ở nơi cùng Espan để bạn chấp đà bật hang nơi chúng ta lọc bên đá Espan nâng ai mà đấy luộc tỏa tài khí đất đạo tất đầy Philippines nâng ai mà nâng chương thầm mơ rục hiếp mùi tiếp đá chia rục hiếp đá dây âm phí cho nàng bật hang nâng Espan đá cứ lục Emilio and Junaldo chương lục Emily Lindo nâng ấy cứ chia một lúc một nét đại bàn chắc đang bị chăng nâng này cũng Spain, Stropeda Spain nâng Emirates, cầm phong tại cho chạc nia, Proco tận đây Philippines nâng tận đó tận đây Emirates nước Nam mà qua phạm bờ cao sập phạm bay, tòa một tiếng lục bàn chắc đang thừa phải chăng chỉ muốn nâng này cũng Emirates nhá, và sa tài ở ca một đó Emirates cứ mình ban một đó là miền ca nghỉ số tế cứ miền ca project vừa sừng kềm rồi muốn nâng phụ mà chặt rọc đá cứ chỉ muốn lục Emilio nâng ấy chương Emilio này anh có chia một nút một nét đã ban chấp đan bị chăng nâng Espan phong nâng sao lại Amrit phong nâng sao bị đá Amrit nâng Espan cho chạc nia Proco tật đây của ba nâng tật đây Philippines mà ao sao lại Amrit chỉ nè cục gương mà tỏ chia mà tỏ đấy là cụ nâng nọ và phong từ mực bầm nọ sai tại mặt đó đan dẻo pí cho là chuyện gì giống bị chăng nâng nàn cùng Espan bạn á rồi bọn bọn bạn đang hái chặt to cho mùi nước Espan mà đòn tật đầy mùi nít tăng Việt Nam mà bom pram rồi mà thấy mùi mình chân nó chân Việt Nam mà bom pram rồi mà thấy mùi nước tật đầy nước tự bán Espan mà đòn hái phần tay mình bán đặt nơi mình là cũng bán tiền song tế là hồ đó Việt Nam mà bom pram rồi sai tập tin nè chân Việt Nam mà bom pram rồi sai tập tin thì Việt Nam mới đã đặt Philippines rồi bỏ Espan mà đòn tật đầy Philippines chỉ thay một đòn tiết hay các bạn đặt nơi mình là cũng tiền song Việt Nam mà bom pram rồi sai tập tin hai bạn đôi chìm buộc có siro rồi có sang là sa nâng ấy tôi chưa có Philippines vĩnh đã dọn tam đặt ở bắc phi đặt Espan chìm buộc thằng Philippines nâng nhé chẳng hai bạn chi Philip được có Philippines nâng ấy các bạn cho một là hot nó lớn đàn đây Philippines muốn nâng tăng Việt Nam một phần rồi sai tập đi là hội đọc phải chấp bản tại tôi chỉ muốn nâng khá cho nó chưa định dùng nhé chẳng cho nó chưa định dùng cứ rồi cả đã miền tận đây mua nước cam anh này cũng bật tiền hàng mỗi tay thì miền cho là chuyện giống bạc bao bị hàng đập bay tiền thì ai kể hay chẳng thể tôi chỉ muốn nâng bật tay Philippines cứ miền cho là tiền thì ai kể nâng là hỗ trợ sam sập đòn thầm thầm nè chẳng sam sập đòn thầm thầm nâng ấy rồi miền cho là nó bồ hồ chẳng được cụ gì muốn nâng cho là nó bồ hồ cứ cả là nó chỉ là một quả papier sai sập buôn đặc non đại lục Francisco de Goya nâng ấy cứ chỉ nè đã chấp đam thừa sừng kềm cho muốn nâng phụ anh này cũng Spain để sao tài riêng bụng chất sasna krish mình bạn đó đấy sầm đạp mình cho sắp ai cái ôn phật ôn phật rồi bỏ con lục đề của hồi nè chân thật tôi chỉ muốn nâng cho là nó bồ hồ nâng anh chỉ cho là đọt thông mũi để chập đàn thừa lan được nâng một con phật tử sai sật buôn hai cậu bạn tu chỉ một tòa một tóp thừa ai mình cho là cả là chỉ tòa tòa tiết cứ cho là nữ ilocopo tôi cho là ilocos cho là nữ bằng cá sinh nóng đã được nằm đã lục cho là rich nâng lục dj cô xì lan này nè chân chỉ mình được nằm đã bắt tòa tiết
nông cá phơi cho nè bắp bò chỉ muốn nông cầm anh em cùng expand cho lát sắt tập vật đi đào làm bầy phần thái bao giờ từ mơ sắt tập vật đi đào cùng buôn nông tìm một thầy vẫn cứ cho nè bắp bò đập nòm đại lục Andre Bonifoso nông lục Emilio nè chân lục Emilio nông lục Franz Andres Persico nông anh cứ chia nè để bàn chập đan thử phơi cá phải chăng nông anh em cùng expand sau về đại expand nông អាមេរិកកំពុងតែចរចាគ្នាកំពុងតែធ្វើសន្ធិសញ្ញាមួយដើម្បីបកគោលទឹកដីហ្វីលីពីនទៅឲ្យអាណានិគមអាមេរិកសាជាថ្មីបាទនេះគឺជាការបកស្រាយដែលនិយាយអំពីចលនាជាតិនិយមបះបោរនឹងប្រឆាំងអេស្ប៉ាញនិងពិសេសដែលអាណានិគមទាំងពីរអេស្ប៉ាញផងនិងអាមេរិកផងក្នុងដំណាក់កាលដែលសង្គមមួយនឹងនៅក្រោមអាណានិគមទាំងពីរប្រទេសពីឆ្នាំ1750រហូតដល់ឆ្នាំ1800កាលសប្រាំ8បាទណា បាទយើងនិយាយពីតកតជាមួយនឹងលោកដេកូហូយណាអញ្ចឹងលោកដេកូហូយវិញគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលបានធ្វើការប្រឆាំងបះបោរនឹងឯងយូរជាងគេណាសង្គ្រាមរបស់លោកប្រើពេល10ឆ្នាំប៉ុន្តែលោកបានចាប់ដើមប្រឡូកក្នុងការប្រឆាំងនឹងអាណានិគមអេស្ប៉ាញហ្នឹងតាំងពីឆ្នាំ1789ណារហូតដល់ឆ្នាំ1789ណាអញ្ចឹងលោកប្រើពេលរយៈពេល89ឆ្នាំក្នុងជីវិតរបស់លោកដើម្បីប្រឆាំងនឹងអាណានិគមអេស្ប៉ាញបាទនេះគឺជាការបកស្រាយរបស់យើងដែលនិយាយអ
ដល់ទឹកដីអាមេរិកកាន់កាប់បន្តទៀតតាមរយៈអំពីអាណានិគមសហរដ្ឋអាមេរិកថាតើអាមេរិកបានបដិសេធដីមួយនេះនៅពេលណានៅពេលណាយើងទៅមើលរូបភាពមួយសិនអរគុណណានេះគឺជារូបភាពមួយដែលអំពីចលនាប្រឆាំងនឹងអាណានិគមអាមេរិកបន្តពីអាមេរិកបានចរចាទៅលើគ្នាជាមួយនឹងអាណានិគមអេស្ប៉ាញដល់ទឹកដីហ្វីលីពីនមកឲ្យអាមេរិកកាន់កាប់បន្តណា ចឹងតើតើជាមួយនឹងការមកដល់ហ្នឹងគឺមិនមែនដោយមកដល់សូសូទេគឺមានការធ្វើសង្គ្រាមរវាងក្រុមជាតិនិយមរបស់ហ្វីលីពីនដែលមានការដឹកនាំដោយលោកអេមីលីអូហ្នឹងឯងទៅជាមួយនឹងអាណានិគមអាមេរិកប៉ុន្តែចុងក្រោយការគ្រប់គ្រងរបស់ដែនដីហ្វីលីពីនគឺនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលថាអាមេរិកចូលមកមិនមែនក្នុងន័យធ្វើបាបក្នុងន័យទីប្រយោជន៍ទេគឺក្នុងន័យដើម្បីអភិវឌ្ឍសង្គមរបស់ហ្វីលីពីនទៅវិញទេចឹងហ
bạn đặt nó sản phẩm Philippines từ chia ra tầm được mùi nó bị nổ đài nè dương bắt to từ mưu bóng nọ sài từng ọc như ta một đóng dễ ẩm phí anh này cùng xa rạch à mì rạch đưa con anh này cùng à mì rạch bạn bạn là cú xong bật thêm lại những tích đáy để tôi chỉ mùi nâng cái hát tha chùm nộp cái trò chè đưa con sử dụng nhà thị trường Paris đang dễ ẩm phí tập đầy Philippines nè chẳng đôi lúc bạn có hai lúc hiệp môn nâng chẳng lúc hiệp đầm rầy mùi đã cầm phung tại nơi trọt chùm non chỉ mùi nâng chùm vạ rồi bỏ vật tế Espanh nâng chi diêm si chùm nay rồi bỏ xa rạc à mì rạch chẳng hãy bán chìa nơi xa rạm rạch nâng Espanh nâng ách bán thua ca cho chạc ní và cô tật đầy Philippines tại ai à mì rạch vinh cực rớt nơi chân nằm bà phạm phạm bài rời ca thật phẩm bấy tam sân thị sinh nhà thị cổng Paris nâng ai ná tại tôi chỉ muốn nâng ấy hãy bạn chỉ thưa ơi tận đây buổi nít nước ram anh cùng em mà đấy tăng một năm một quan trọng về cả thập bảy rồi hôm đó một năm một quan trọng buồn rồi sai mỗi từ tụ bạn ai cái bình đánh tiền anh cùng em mà đấy còn tại bây giờ từ mơ tại tôi chỉ muốn anh cùng em mà đấy chân copy anh cùng đầu tây tiệt đến sang tây anh cùng hồ long anh cùng espan portugal ấy nữa sắp trong tác chiến anh cùng đã tiêm tiền nâng xoay độ ta phải giao cho tiền đàn đây là nâng cùng tài phần nọ phần tài khóc bị ảm rách cứ nông cô lùm nọ tài một cốt cứ ủng răng cô cho mô hó lạc thị và chia thập bà tài hai chập đàn thua cả thì bót đầm bay tiền dọc ảnh thịt bớ ti bần đà và tây nâng cao mà nâng cùng đầm bay chia phần giói nông cá phù tờ rộng tùm nạ tùm nông sẽ được kịch chẳng hãy bàn chia sẽ làm rạch nâng ách chập đàn thư cả áp hình vọt nơi vì sai sẵn khăn đối chia vì sai vào bà thua hong ọp ở rùm hong sẵn cùng bằng cách hong sẵn khá phí bà hong tờ lơ bà tế cao mà nâng cũng cứ bà tế Philippines nâng ảnh trong cái cứ tự tùa bàn ca sát tổ dàng khăn khá vì bà tế vì thân ảnh đặng nôm cho nàng trình dung bà Philippines nâng vì bà chia riêng Philippines đại con trò dàng bánh tùm hăng lơ ca mộc đó rồi bó xa rọt à mẹ rích nâng chân nàng bà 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 ở xa tay nè được xa tay bàn chân được xa tay sau đó ông lấy cứ chia vào tới môi đa sốc chất chuối chia chiên tiền dọc rồi giàu nhưng mà khởi sẽ bắt tay cho môi nằm sai số khác bị bao sai ở bơm phát sang tay chia ca đo ca con cho rằng quanh tầm hăng bị xa rạch àm rách đã thua ai ca ở bơm nó sẽ nó phải được bình thường ái tụ bàn thiệp chủ cháy kháng hay và được chia rọt tầm được môi nơi đàm sạch tập bọt thì vào phải nâng nè chân Philippines cứ đi chùm ra một cái lưu sai ở bơm
đam sát vào thì một thấy đã sát tại miền ca chôm trên pi sa rạp am rịch tại chia mình chắc anh này cùng dương một to tơ mơ miền ca một tiết anh dương pi ca một đó là bọn anh này cùng chụp còn thật ta chụp còn ba một đó là bên này là bên này dương thử mơ đục hiệp mùi là về sân mở thật ta chụp còn nắng mạch ban một đó tận đây Philippines bạn nên cứ chia đục hiệp đang dương như ông pi sừng kềm chụp còn nắng Philippines á tôi chỉ mua sản phẩm Japan Philippines cứ miên chấm nuôi dạng phân tầm hang pi sarat amirid nhé tôi chỉ mua nông ca một đào là Japan đôi giờ bạn đang hái Japan cứ chỉ tới môi đại bạn chập đào bồ lộc nông sản phẩm được lợi thì môi hai tập tụ bạn chỉ chấm nhẹ tiêu phần tai mình miên ca sa to là môi pi phần đào tới hà nội cùng ở rock pi sẽ american angle và rằng ấy mình ba to làm lái dần lên tới Japan thì chẳng hạn bao giờ thua ở Japan ông ấy nghĩa từ đâu cho là Pháp hay là bọn Alamong, Italy với những đồng bay chập đam phải lộ được trong sự kiện lộ thịt pí hay chập đam mới thất bại vì lúc mình đã phải tiếp tiền lại nơi Asia Pacific nâng nơi ở rộng hàng cát miền Rossi phòng đài chẳng hạn bao giờ thua ở tập đây mùa ní Japan mùa ní ha chập đam cùng Việt Ti là hồ đào Philippines đào cùng Mỹ chúng tôi cũng liên đoàn ở Indonesia sản hạ bởi những sản phẩm tài chính tập đây mỗi đàn ở Kram ca cục đó là bỏ chấm phấn cho lọc tổ nạng ca sản kriêm lục lực thịt bì nâng ảnh nằm một phòng bộ sản xếp môi là hồ đất nằm một phòng bì rồi chúng tôi một phòng bộ sản xếp môi là hồ đất nằm một phòng bộ sản xếp rằm tất tôi chứ môi nâng ca một đo rồi bỏ chấm phấn đối dương bàn đơn hái dương thường mưu bỏ mọt sai đường ạc nên ta một đo tới cầm ỏi dương khá tê dù tất tôi chứ môi chấm phấn nâng ái cứ chia chấm phấn nâng cứ chia phụ tê môi đá chia phụ tê chết định dùng chứa rồi chẳng chết định dùng chứa rồi mà kết thai phía bình dòi chứa bọc luôn mình kết phía bình dòi bật tế chết đặt tay thế chẳng hai bạn chị mơ khơi phía bình dòi bẹp nít tựa thua ở chấp con nâng ấy vì bảo hàn mùi thân tốt bảo bảo sở ẩm rách nơi lùm bọn nờ phía hàm bậc có hà vài nâng ấy làm mấy cắt đạch tùm nẹ tùm nông rồi bảo sở ẩm rách mơ bật tế Philippines kết đối chi bật tế mà chúng luôn nơi Asi Pacific nâng chẳng hai bạn chị thua ở chấp con nâng ấy bạn về lúc nờ phía hàm bậc hay sau đó một vấn cứ sau âm lịch ban từ lớp ban hay ban chấp nam phải lộ sừng kềm lộ lịch tiền năng ái hay bắt phải chăng chỉ muốn năng anh cùng chụp phần năng đài tái đặt tôi chỉ muốn năng bảo dương mới đặt tôi chỉ muốn lộ lộ mã thua nè chẳng lộ mã thua nãy cái chia mình nô mình nãy cái chia mấy đồng non mình nãy ở bao sầm lịch đặt ban thua ca mình chia còn top đồng mấy phải chăng chỉ muốn năng anh cùng chụp phần lực năng sừng kềm lộ lịch tiền năng đài còn tai nó bị đại Japan mà đọc đến mà ăn thua mình ai to tôi chỉ muốn năng là nó cùng Japan bàn tay là sát tay cầm lăng tuyệt đối vừa ai lục mà thua năng còn to là bạn rất bàn đọc trên pi Philippines từ lập từ Philippines từ lập từ anh rất mạnh dễ cài mốc nước Nam một phần và một sai sẽ muốn từ lục mà thua từ lập một vấn năng son này ra chỉ muốn năng chỉ chuẩn ở Philippines ha năng phục hồi ai cái ai từ vấn nước Nam một phần và một đôi sai sẽ muốn nó bị đại luôn nước nhà sừng kềm nó bị đại sừng kềm lục lên từ pi từ bàn bàn chập chắc đấy mà dương từ mơ tận to chỉ muốn nâng cao vì phần hai là bao chấp phần nát trong nội dương bạn đang hát chấp phần bạn vì phần hai nơi biệt hàm bớt nông ngày thì phẩm pi khai thức nô chỉ nằm ở phần phẩm bốn đôi sai sập mùi phẩm án khai cây mốc nát tận to chỉ muốn nâng Philippines từng mũi của bạn cục cron đòi ở nhà này cùng s nhà này cùng chấp phần nơi chỉ nằm ở phần phẩm bốn đôi sai sập pi và top pi bạn về lúc đó hồi đó chỉ nằm ở phần phẩm bốn đôi sai sập pi các bạn tập tụ bạn chơi chậm nè chẳng hạn Japan cứ chia phần tây mỗi đa miền anh quốc làng khác nơi vận đa phần tây nơi chừng nốt nơi đồng bằng Asia Pacific các đô chia Philippines phòng đá là tai ta ti phần giao pi phần tây hà nam cùng nắng ta mà dễ ta mà dễ bình chun cầm lăng polokam với co cầm nai poloko nắng ta phơ chia phần giao ta đo tận đây Japan tam ca dễ ta mà dễ ca phơ thập nam phơ đập lương với co thơ đầm nam chúng ca tam ở chúng ca xa cam thầm thầm ngày nhé như cái chia ở ca một hai nơi bỏ ở ca một đau là bỏ chụp phấn hai cái chụp phấn còn mình ai bàn rồi màn dù đá ở xa tay ở đom sân đấy mà thua đại chi miền chỉ càng toàn còn mình ai bàn ở sân sông ca tận lẽ cầm bay ở bản màn nô pi cấp nơi Hiroshima nắng ấy nên là ca sĩ ký đầm bay sông ấy tầm mới thua ấy chụp phấn nắng ấy cho tranh sân kim lục lợi tỷ pí đầm bay đã ảo vật trong cái ca tận lẽ cầm bay miền cả làng phần còn mến ở ai đi bằng môi khát nô chúng tôi ngày thì phần mỗi khai sẽ hát cho nam một phần một đôi sai sắp ram nơi Hiroshima nơi ngày phần buồn khai sẽ hát nơi Nagasaki trong cõi cho con trai sang kềm lục pí America ban và cô ai kri tiếng sông thì ai bật tê Philippines nơi nam một phần phần buồn đôi sai sắp phần mỗi đôi ca sơn già nhé bạn chẳng dừng tâm ở miền ca và to thiết là gì ông pí ai kri tiếp nâng bị bắt sang cung cõi ai kri robot Philippines ta dừng mơ
sang cung Philippines đang miên bị bắt ở Kala Kalang, nhà na chỉ nhà tập tụ ban ai cái phía pi Amrit, nhà na tới cứ chia mấy đợt nom rồi bỏ Philippines cái đó tập tụ ban ai cái phía. Và nhưng mấy lâu mình chăng nơi chừng lại chừng ở đây là khu sông đã được phía môi đồng bộ phận chừng ở đây bị chà rồi nè. Nè, nè cứ chia luôn phía môi đã bằng hai ông pi independent đấy được có cái hạt hạ ai cái phía rồi bỏ phát triển Philippines. នេះគឺ ជា រូបភាព ប្រធានាធិបតី ដំបូង គេ របស់ ប្រទេស ភីលីពីន ដែល បាន ទទួល ឯករាជ្យ ឆ្នាំ 1946 ហ្នឹង គឺ លោក ម៉ានូអែល រូសាស អញ្ចឹង លោក រូសាស ហ្នឹង ឯង គឺ ជា ប្រធានាធិបតី ដំបូង របស់ ភីលីពីន បន្ទាប់ ពី អាមេរិក ប្រគល់ ឯករាជ្យ ឲ្យ នៅ ឆ្នាំ 1946 ឥឡូវ យើង ទៅ មើល ប្រវត្តិ នៃ ការ ទទួល បាន ឯករាជ្យ ភាព និង វិបត្តិ សង្គម ថា តើ សង្គម ហ្នឹង មាន វិបត្តិ អី ខ្លះ ក្រោយ ពី ទទួល បាន ឯករាជ្យ bạn từng học nên mơ nè từng học nên châu rô mơ tại tôi chỉ muốn nâng cao bỏ sai thật ta cụ bỏ sai thảm mất tại tôi chỉ muốn nâng cao tụ ban ai cái tiếp rồi bỏ quốc tế Philippines ôn từng học nên châu rô tình tới nè tại tôi chỉ muốn nâng Philippines nâng ái cái chi mê điều nào sầm khăn mùi đáy chẳng ở dương từng mơ tại tôi chỉ muốn nâng khá thả ai cái tiếp rồi bỏ Philippines cứ tụ ban nó phê đá Japan chanh sẵn kriêm mà nè chúng Japan chăn sóc kềm lượt lượt tiếp theo năm 1945 cái rồi cả thật lẽ các bài Paramano nơi Hiroshima nâng nâng Japan có ban chăn Amrit có ban đặt ở họ và cô lại cái trang sông mà ở Philippines với tạm cả phần giá chẳng hai có ban tự ai cái nước khác thì buôn khai cả cả đa năm 1945 nâng chỉ cả bậc chỉ cả tạm đó hai có ban lượt lượt của chia protein thập đại tìm mùi đầm bóng kê rồi bỏ xa thiết nạ rọt Philippines. Những cái chia provoat rồi bỏ lục Manuel Rosa nè. Chẳng hai bàn chỉ thua ai lục Manuel Rosa nâng ách ách liên sách nông ca cực rộng bởi tế Philippines tăng bình nằm ở quang và mùi xa của mùi nâng mốc. Còn tại nước tổ nạ ca đại lục Manuel đập nọ sẵn cung Philippines còn chụp được bằng nhà hà bị bắt sẵn cung phòng này. Thì mỗi cái bắt ý kích như thì mỗi cứ bị bắt công năng và chế chuẩn đối với bạn đang hỏi và chế chuẩn Philippines tăng vị đào mất cứ miền ca ca lăng chỉ đồng đáp hai nhưng nơi cao sẵn kìm đầu tiên phía năng ái cứ miền ca ca lăng hốt ná chẳng thừa ai và chôm năng phá nhà hát cũng quá đầy và xa tay Philippines chỉ cùng rong có mình chẳng ná chẳng cùng rong có đa cùng có đa ốc miền chiên và bí bọn có năng ái thì mà năng mùi kiệm bây thập ẩn nót để ai ở rùa nợ bàn chẳng cao vì năng bí kiệm bây tiết mình ai rùa nợ bàn thì chẳng thừa ai đàn đàn đầy được bọc Philippines miền cà rùm tối để xa tay cọc phòng thông miền tráng phần tay cọc mà chẳng đồng tiết mình ai rùn ở bác là xa tay chụp bà nhà hát rùa phò mà chết phần tục nụm lương rồi có rùn chùi đầy ấy nặng chẳng hãy chia bà nhà hát phần chó mà thôi ai lộ rô sát vì bạn nông cà đọt sái được nông sống cung Philippines ní cứ chia bà nhà hát phần chó mà đã cắt lá được nông ai cái gì chia bà bọc Philippines là chân nằm bà bọn bà bọn bà bọn bà bọn bà bọn bà bọn bà về ông Pi ấy này dương, về ông Pi này vô bài là bằng lục mạc cột, này dương có lục mạc cột thì nè, lỡ dương mơ lục hiệp cột thích là về ông Pi lục mạc cột, đó là mơ nè, như cái chia lục mạc cột, như cái chia lục ông Pi Pi là bằng lục mạc cột đây chặt đàm láng, và tao bị lục bán nghiên tuần tri nước non sông cùng Philippines. Nên cái chia lục hiệp mùi tiệt đá là như ông Pi lục mạc cột được nè, đó là mơ á. Những cái chiến lục mà có đã chấp đàm khai chỉ mấy đặc nông đó sống khăn mũi nước nông sống cùng Philippines trong năm 1965 hoặc là trong năm 1969 lục của chiến mấy đặc nông Philippines mũi đã chiến đặc ca mũi được bỏ Philippines đấy đã bấm bật sật đẹp hiếp được bỏ cái nạn bạc bạch hàng chẳng chẳng hãy bàn chất thua ai miền ca mình phân chất vì sản nạc rõm rất đại chi mà chả anh cũng bị muốn mở hay chia bớt tết đại chui com tro Philippines chỉ riêng là hôn mòn năng ái thưa ơi mình cao mình phân chất hai các bạn đã sầm biết ơi lục mà có nắng chạy cho chân pin đồng nái và to pin lục mà có bạn thưa hết mê cái đạo tạo và trang mỗi nơi Philippines năng ảnh lấy chữ từ mưa bóng nọ slide đừng ở này tạm đó tại tôi chỉ muốn nắng can đập nọ đập lục mà có
bà đi nè chân chia ca bằng hai nhóm phí ca đặt nó là bằng lục mà có chân lục mà có của chiên cái hạt chia protein ra đây mà rút là bàn đặt nòm và tê Philippines nâng bắt to bị lục rô xa nè chân lục nâng bàn đặt nó thành công Philippines là chân nào mà bàn buồn rồi học sắp rám bắt to là hộ đó chân nào mà bàn buồn rồi học sắp rám buồn chân nà tì môi là bao khót nè chân nà tì môi là bao khót đặt nó thành công ឆ្នាំ1969ហើយអាណត្តិទី cất bên này là chấp bập nè, chẳng chấp bập nè cứ cái hạt há chia cá đạo và thiên cá tầng răng từ lược cá thế đầy thứ lý, rồi có cái hạt há cá prapra đầy thứ lý nhập nông sản cùng Philippines đối với màn đằng hái Philippines mỗi phía bảy chỉ cầm rong có đại ai được nợ bán, vì phía bảy tiết chỉ có đại mà ai được nợ bàn, chẳng hai bàn chỉ thưa ai lượng nước đặt trên thiên cá mới cứ cá thế đấy cứ theo ta miền tiếp chấp bập lúa nâng tầng răng ăn khát, còn ai chết ta thưa đòi chết ai ai được thế. Chẳng hãy bán chiếc nông nạn tới phía rồi bán lúc, lúc bán chân nhờ cực mũi đầy mùa tháng bắp rùm luôn, bắp rùm đọc nẹ bảo bạc đầy nhé. Chẳng bắp rùm đọc nẹ bảo bạc đầy những ai cực nông nơi thua ở dạng ná, đâm bây ai đầy rồi bán phụ trị chôn Philippines những ai viên hà phụ trị chôn Philippines, ai cho tôi dọc bán đầy smart smart nghĩa, hai chân phụ phụ trị chôn năng đầy lơ phim phạm phí hệ tá, trâu tay bảo cô chôn ruột, trâu bán đọc hồn bình nhé. Chẳng hãy bán chỉ thua ai miên cam, mình bình chất nâng phụ nạn phí phụ trị chôn bị chỉ riêng đại chiết nặng cần đá là bộ đại đầy những ái hay miền ca sản to bị chỉ chốn là miền đầy để tôi đại ai tôi bàn đầy vẫn hám bị trầm bị hết tàn nặng chẳng hay bàn chỉ thưa ai cho na là nông sản cúng bị xét bộ dầu thiên những ái can thảm miệng lại thảm tiết nông ca có phần đáp tuần lơ bị tê Philippines được nông ca bình chia được nông ca đỏ hốt được nông ca ở hà tha quay sừng gốc tuần lơ bị chỉ ở và nẹt miền trọt hồn nặng nhé chẳng hay bàn chỉ thưa ai Philippines nâng tay được chụp nó bị bắt, bị xét bị bắt và nhà hà sẵn cùng một lúc nâng ảnh cho họ nên nè chẳng hai bạn chỉ thua ai lúc mà có nâng tay được chụp nó phá lỡ có cậu đã to chỉ muốn nâng sẵn cùng Philippines được nông thần hạ ca để lúc mà đặt nó sẵn cùng Philippines nâng ảnh chia rùa một bên nhé chẳng bảo xa tại lúc bạn thua ai bật tế muốn nê cứ cái hạt hạt chụp nó bị bắt ngôn ngô và xa tại rừng chụp cấp bảo hạt đọc đầy nâng ảnh hay nâng ca thua khiết bỏ nặng bạo bạch hàng mũi rồi bọn lục mà cầu thằng ấy thưa ai lục thằng ấy tập bàn khi chặt tục thằng lục chia rồi thằng bị bạc đặt cả mũi đặt được nó thành công Philippines nơi chín năm một phần phần buồn rồi học sắp ram rồi học đặt chín năm một phần phần buồn rồi phải sắp ram mũi đi cái chia đầm na để cả đặt nó rồi bọn lục mà cầu trong cái lục mà cầu tập bàn cái hào thá liền lên trên phi đầm này nó phải đa miền cả kỹ sản cốt phi sản an nhỉ đấy thằng hai bạn được thưa ai miền cả lạc đô mới được non mấy được non sông cùng Philippines tăng Việt Nam một quan trọng buôn đôi phải tập trầm mùi màu nét như cái chia bằng ca bằng hai hai thoát là thua ai lục mà có ban trợ ban lên lên chỉ tình ái nâng đỏ nâng khá thà nâng miền bánh hà của chôm được nông ca được non sông cùng Philippines lọc bê đai Philippines từ tổ bàn ai kể đến đi anh em cùng Amirik và đi cái chia bằng khá thà chi bằng nọ xa đây dương dưỡng pin bê tự ca thằng ọ nâng hái là dương mà phải chọc hái dương tầm mơ sinh vụ bà răng bật thịt ọc đi tầm ở đó thật tại dương ban đặt máu sầm nô bằng vật thể miền pi sầm nô nè lực khu ban số sầm nô tìm mùi ở ngọc nít cho ở tràn nè ngọc nít nè chắc lực khu số thà tá cho nè bạch hang espan thông chiêng kê cả làn đầm bông nơi ẻn ná đặt nòm đòi nè nà ngọc nít hai chị chào mấy nè để tôi cho muốn cho là chưa định dũng để ban cả lá nè ban đặt nòm bạch hang nè cùng espan nè miền phần màn lớp ở sàn sập lớp mày nè thật ta sàn sập lớp nè thông thông hai thông chiêng kê ban cả làn đầm bông kê nè cứ nơi ẻ ná đặt nòm đòi nè nà trong lực khu ao chấm lại buồn đái chấm lại có cứ nơi gà ta nơi cho nè bằng cá xin nóng cả là bằng cá xin nóng đặt nòm là lựa chọn là ri chọn bô là ri nhé trong đặt nòm là lựa chọn bô là ri hay nơi cho chấm lại khó cứ nơi bô hố đặt nòm là Francisco de Goy chấm lại có nơi Idoco đặt nòm là Diego Silang nên chấm lại khó nơi còn lựa chọn đặt nòm là Manuel Rosa chúng chấm lại tầng bốn nó cứ miên chấm lại mùi tần thơ từng học đến nó xạo cho nà mưa thà ta chấm lại nà mùi tần thơ từ lời sừng nô mùi nắng là khổ số thá ta cho nà
ប្រឆាំងនឹងអេស្ប៉ាញធំជាងគេកាត់ឡើងដំបូងនៅឯណាដឹកនាំដោយអ្នកណាអស់គ្នាហើយជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជឿរឿងចំណាយដូចហើយចឹងនៅគូទៅបង្ហាញចំណាយតែម្ដងណាចឹងចំណាយដែលត្រឹមត្រូវគឺចលនានៅបូហូលចឹងចលនានៅបូហូលនឹងអាចជាចលនាមួយដែលប្រឆាំងនឹងអេស្ប៉ាញតាំងពីឆ្នាំ 1790 រហូតដល់ឆ្នាំ 1807ចឹងដោយសារតែលោកអឌីកហូលនឹងអាចជាអ្នកចាប់ដើមប្រឆាំងហើយបានប្រើប្រាស់ជីវិតរបស់គាត់រយៈពេល 85 ឆ្នាំដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមដើម្បីបះបោនឹងអាណានិគមអេស្ប៉ាញដើម្បីទទួលបានឯករាជ្យទាំងស្រុងមកវិញប៉ុន្តែមិនទទួលបានជោគជ័យនោះទេគ្រាន់តែបានបង្ហើបឲ្យមានចលនាចិត្តនិយមកាន់តែខ្លាំងឡើងៗនៅក្នុងសង្គមហ្វីលីពីនបាទជាបន្តយើងទៅមើលសំណួរបង្ហាត់ទី 2 តើតើជំនួយនឹងចំណុចនេះណានិយាយយើងបានឃើញហើយសំណួរគូបានសួរថាតើប្រទេសហ្វីលីពីនទទួលបានឯករាជ្យពីអាមេរិកនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណា នេះចម្លើយរបស់លោកគ្រូដាក់មកមានកតើតើជំនួយដល់សា 1965 ຈັ່ງຈຳລາຍນາມຸດຕໍາໄຖວ່າຕຶກຕົງຊື່ມຸຈຳລາຍນີ້ນະຍັງສາດຈະເຮືອເມືອບາດລະຄຸມສົມບັນຫານຈຳລາຍແຕ່ມະດອງເຕືອຈຳລາຍແຕ່ຕໍາໄຖຄືຈຳລາຍຄໍນີ້ນະຈັ່ງບໍ່ຕອບປີການສັນຍາຂອງອາເມຣິກແລະບານປະກົນឲ្យທາງທີ 4 ឆ្នាំ 1965 6 បាទសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឆ្លើយតើសំណួរទាំងពីរនេះហើយចឹងសូមអរគុណទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមឆ្លើយចូលរួមមើលវីដេអូមួយនេះណាចឹងពិសេសបងប្អូនដែលបានចូលរួមមើលវីដេអូនេះពីដើមដល់ចប់ចឹងចុងក្រោយហើយមានរឿងយើងបានបញ្ចប់ត្រឹមនេះចុងក្រោយលោកគ្រូសូមអរគ្នាយើងទៅស្រាវជ្រាវបន្ថែមអំពីមានរឿងហ្វីលីពីនហើយបានច្បាស់លាស់ដើម្បីត្រៀមប្រឡងផ្សេងៗ ចុងក្រោយគូសូមអរគុណយើងថែរក្សាសុខភាពណាថែរក្សា 3 កុំ 3 ការពារដើម្បីការពារការចម្លងជំងឺ COVID-19 គូសូមអរគុណច្រើនដល់អ្នកគ្នាសូមជម្រាបលា